Okay, selamat uh, pagi, selamat hari Minggu. Jadi uh, selamat bertemu dalam pengasih Tuhan Yesus Kristus. Baka ke pagi tu kita sekali baru di kemendar kia uh, bertemu secara ke baka tu sekali baru. Jalai pagi tu aku bekunsi ke jaku Tuhan iya nya tentang 2 Timotius bagi 4 ayat 1 datai ngagai 5. Jadi 2 Timotius bagi 4 ayat 1 datai ngagai 5. Jadi batang pejurai nya Allah Taala ngakim semua orang. Jadi sebedau kita enggau nerus ke jaku Tuhan dalam kita Ngambi awak besampi pagi tu awakka jaku Tuhan tu inggap lekat ba pengidup kitai orang ti arap sereta ningaka jaku Tuhan pagi tu. Aram kitai ngambi awak besampi. Tuhan Apai kami di dalam surga, Allah Taala ti dikelala kami nengah Anak Tuai Nuan, Jesus Kristus Tuhan kami ke enda berubah, ke nyadi Juruselamat, Pengelepas, Pengibun enggau Pengampun. Jalai terima kasih apai laban awak pagi tu kami sekali baru belajar ke leka jaku nuan jalai awak ke kami ngembuan runding tajam penemu dalam sereta bepengingat. Awak ke kami ulih nyelam leka jaku nuan dipegai digenggam nyadi ke tenggau lalau kami lebuh kami diau ba dunya ke selalu berubah diatu. Oh terima kasih apai berekat ke. Ku ke bekunsi berekat ke semua ke ninga, semua ke meda, baik ke anak mit, ke besai enggau ke tuai. Awakka kami sama belajar sama diajar ngena jaku Nuan baka ke pagi tu. Terima kasih Allah Taala. Di dalam nama Nuan Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. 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 Okey jadi aku macha genteran keterubah ngena jaku tau tauka Allah Taala ngakim semua orang. Ngena jaku sumpah di mua Allah Taala enggau Jesus Kristus ti deka bechara ke semua orang ti agi idup enggau ti udah mati ketegal penatai iya enggau perintah aku ngasuh nuan, ku iya. Ngerembai sereta rajin nusui jaku Tuhan ba ninting maya, anang betangguh laban enda lantang ngumbuk, ngansak enggau meransang orang. Bejimat ngajar sida enggau pengeliat ati nuan. 3. Timpuh deka datai lebuh mensia enggai ningaka ajar ti amat tang deka nitihka peneka ati sida lalu deka ninga maya Mayuh agi pengajar ti deka ngajar utai nundaka peneka sida. Sida deka nguing ari ajar ti bendar lalu ningaka ensera tuai. Tang nuan enda tau enda nagang diri ari semua utai nya. Tatka pemerinsa, kereja pengawa ti nyadi seruan Berita Manah, lalu kereja semua pengawa ti ditanggung nuan nyadi nembiak Allah Taala. Jadi ba surat tu tadi kita beratika Rasul Paul bisi nyebut ngagai Timotius iya nya murid iya ke biak mega. Jadi disebut iya ditu iya nya Allah Taala nyadi akim ke semua orang. Jadi lebuh Allah Taala nyadi akim ke semua orang udah tentu semua kitai tu diakim. Baik ke kitai ke arap baik ke enda arap semua nya ka diakim. Tang ngagai kitai ke arap kitai enda takut diakim. Laban dalam pengakim iya tadi lebuh kitai ke arap, kitai ukai diakim nyadi diukum tang kitai diakim nyadi dipilih iya nyadi ke ngi iya. Au. Nyadi surat 2 Timotius tu iya nya dituju ngagai Timoti lalu ngagai semua orang ti arap ke Tuhan laban semua orang ti arap ke Tuhan nyadi seruan mai berita manah ngagai semua orang. Nyadi ditu dikingatka semua kitai tu iya nya seruan Allah Taala mai berita manah ngagai semua orang. Nama kebuah Rasul Paul nyebut semua orang ti arap nyadi seruan berita manah? Laban Paul nemu nadai pengerugi taja pan napi pemedis enggau pemerinsa indah dibunuh sampai parai. Nya nyadi nya nya Paul nyebut. Mati nge mati nyebut mati ngereja pengawa ke Tuhan nyadika siti penguntung ba iya laban perais pemenang deka diempu kitai. Pia ku Rasul Paul. Jadi Rasul Paul bejalaika pengawa Tuhan enda ngira nyawa iya dibunuh ulih orang. Tang siti utai ke dikerinduka Paul nya mati nyadika penguntung ba iya laban iya udah tembu ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi poin iya keterubah nya Allah Taala ngakim semua orang nyadi 2 Timotius bagi 4 ayat 1 datai 2 iya nya anang betangguh nusui berita manah. Reti nya kitai anang betangguh lebuh kitai nusui berita manah genteran keterubah ngena jaku sumpah di mua Allah Taala enggau Jesus Kristus ti deka Bechara ke semua orang ti agi idup enggau ti udah mati, ketegal penatai iya enggau iya aku ngasuh nuan ngerembai sereta rajin nusui jaku Tuhan ba ninting maya, anang betangguh laban enda lantang ngumbuk, ngansak enggau meransang orang, bejimat ajar sida iya enggau pengeliat ati nuan. Ditu dikingatka Rasul Paul ngagai Timotius nya iya ngasuh Timotius tu tadi nitihka pesan nama ke ditangkan Rasul Paul ngagai iya. Ba genteran satu tu kitai beratika pemerani Rasul Paul bejaku besumpah laban iya nemu Allah Taala tu endang akim. Laban iya nemu mega Allah Taala tu idup ti bekuasa. Nya alai iya sanggup besumpah di mua Allah Taala enggau Jesus Kristus nyebut Jesus deka bechara ke semua orang ti agi idup tauka ti udah mati. Ba reti nya Paul ngingatka semua kitai tu ka dipecharaka, baik ke orang ke udah mati enggau orang ke idup. Tang siti utai ke meri kitai berani dipechara laban kitai udah ninggalka dosa kitai lalu nyadi orang ke ngi Iya, lalu dosa kitai nadai dikingatka ulih Allah Taala laban kitai selalu nyaga pengudus pengidup kitai. Dia kitai tadi diakim pun munyi ku aku nyebut tadi kitai ukai diakim deka diukum tang lebuh kitai arapka Tuhan kitai diakim dipindahka Iya ngagai tempat ke diukum. Tuhan ngingatka kitai semua mega baka ke pagi tu iya reti nya ukai maya kitai agi idup diakim ulih Jesus maya parai ila pen kitai mega deka diakim ulih Jesus. Nadai jalai ulih nyeliahka diri ari ke diakim. Ditu kitai beratika nadai jalai ulih nyeliahka diri empu ari diakim. Laban semua kitai ka diakim ulih Allah Taala nadai Ku iya, nadai jalai ulih nyeliahka diri ari ke diakim. Nya alai kitai enda tau enda nemu nyaga ulah kena pemeri ti diberi Allah Taala ngagai nuan enti nuan nemu ngajar tentang Berita Manah pajakka nuan ngajar. Enti nuan nemu bekunsi nusui Berita Manah bagas tauka regas betusuika Berita Manah, enti nuan nemu ngiring puji sembah sereta beran. Bemain musik pajakka pengawa nya. Laban lebuh nuan ngereja pengawa nya, semua nya nadai pulai ke pengerugi tang meri penguntung taja pan kitai diakim. Lebuh kitai talukka pengawa Tuhan, kitai enda di enda diperinsa tauka enda dipedis Iya taja pan kitai diakim tang kitai diberi Iya pengelikun tauka pengaga lalu bempu perais pemenang. Nyadi genteran kedua ke disebut iya nya tadi dalam 2 Timotius bagi 4, ketegal penatai hakim ti ka bechara ke semua orang nyau nyau semak, nya alai semua kitai ti uh, idup tauka semua orang ti uh, petuai ke Tuhan sama beperansang tauka uh, bagas ngerembaika nusui berita manah ngagai orang bukai, ngambika semua kitai sama bampit ke jaku Allah Taala sebedau Tuhan datai ke kedua kali iya. Au jadi kelebih agi maya ke diatu tang Tuhan bisi jalai ngasuh kitai bagas bekunsi ke jaku Tuhan baik ke ngena WhatsApp, baik ke ngena YouTube, baik ke ngena Facebook. Semua nya chara Tuhan ngasuh kitai ngerembaika berita manah ngambika berita manah ditemu semua orang. Anang betangguh maya kitai ngerembaika jaku Tuhan kelebih agi enti orang nya minta disampi kitai patut besampi ke iya. Laban ba pengujung dunya bala penesat udah bisi angkat deka nesat ke runding orang ti arap ti kitai beratika diatu pun mayuh. Penesat-penesat nesatka runding kitai orang ke arap. Sedangka kitai ke arap tu pun ulih nesatka pangan diri ngasuh enda arap laban kitai udah nguingka diri empu, ngelarika diri empu ari ajar pebendar lalu rindu agi nitihka ajar ke narit ati tauka ngelantangka ati tang mediska semengat nuan enggau aku. Nyadi enti sida iya udah tebuka ati ke disampi kitai. Ka nerima Tuhan pajakka pengawa Tuhan nya ngagai sida iya. Bejimat ajar sida iya enggau pengeliat ati kitai udah tentu kitai ke nusui jaku Tuhan tu dikenggai, dibantah, dipegedi tang ingatka dikenggaika iya ke enggai tauka dibantah nya ukai kitai tang iya ke dibantah ke dikenggaika nya nya Allah Taala ke bisi ba pengidup kitai tauka Tuhan. Ti bisi ba pengidup kitai nya ke dibantah orang ke mantah kitai. Poin iya kedua, Allah Taala ngakim semua orang, ku iya genteran tiga datai ngagai empat. Anang putus pengarap. Ditu kitai beratika anang putus pengarap. Timpuh deka datai lebuh mensia enggai ninga enggai ninga ke ajar ti amat tang deka nitihka peneka ati sida lalu deka ngiga maya mayuh agi pengajar ti deka ngajar nundukka peneka sida. Sida deka nguing ari ajar ti bendar lalu ningaka ensera tuai. Nyadi ditu kitai beratika dalam Bup Kudus dalam 2 Timotius tu iya nya ngingatka orang-orang ke udah arap ke Tuhan lebuh sida iya ninga ensera tuai tauka lebuh sida iya ninga utai ke diajar balat amat narit ati sida iya lalu sida iya sanggup ngelengkaka Tuhan. Au, jadi ba kedua genteran tu tadi iya nya ngasuh kitai uh, kitai semua iya nya anang putus pengarap. Nama kebuah enda ngasuh kitai putus pengarap laban lebuh kitai udah majak ngereja pengawa Tuhan taja pan mensia enggai ninga ajar ke jaku Tuhan amat pan kitai diakim ba pengawa tang kitai enda diakim laban kitai udah bejalaika pengawa Tuhan. Nyadi lebuh kitai udah bejalaika pengawa Tuhan kitai enda diakim iya uhh dikemaluka tauka diperinsa iya tang kitai diakim diberi iya nyadi siti bagi iya nya kitai nyadi anak Allah Taala tauka kitai ngi Allah Taala tauka kitai uhh nyadi ke disayauka Allah Taala. Tang iya deka rugi ba sida ti enggai ninga ke jaku ajar ari Bup Kudus tauka jaku ajar meransang ngambika tegap dalam pengarap laban sida iya deka diakim lebuh maya Jesus datai kedua kali. Nyadi ditu kitai beratika mayuh orang uhh ninggalka Tuhan ketegal rindang laban dunya pemerindang. Tauka lebih agi rindu agi ninga ensera ke tuai tauka ensera orang kenda mai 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 bisi reti di dalam pengidup. Nya alai kitai harus iya belajar ke jaku Tuhan nya nyadika panduan kitai. Ti pengawa kitai dikereja kitai nya enda ngenyenangka ati Tuhan, nikal pulai ngagai jalai Tuhan. Au. Kebuah kitai anang putus pengarap ti nyadi seruan berita manah Lebuh kitai meda sida ti udah arapka Berita Manah tang ke agi ngiga pengajar ngajar sida nitihka peneka ati sida iya, lalu sida deka nguingka diri ari ajar ti bendar. Nyadi tu mayuh nyadi ba dunya kemaya hari tu. Laban bisi mayuh utai ke narit ati lalu ngasuh ninggalka Tuhan, lalu enda arapka Tuhan lalu majak ngereja pengawa dunya, ngereja pengawa ke salah. Nyadi tu ke mayuh agi narit ati. Tang pengerugi iya, sida iya akan diakim. Diakim ukai nyadi akim dipilih tang deka bempu pemerinsa belama lama iya. Nya meh Bup Kudus bisi nyebut munyi tu, Maya mayuh agi dikangau ke iya tang mimit dipilih. Nyadi ambika banding lebuh maya kitai ke ruling tauka kitai beratika enda lama agi bulan 12. Iya ke bendar nya. Mayuh agi orang Kristian tauka gereja-gereja ke ruling. Nyadi hari keterubah, hari kedua, hari ketiga beduyun-duyun rindu datai ke ruling. Tang nyau datai ba adan pengujung iya, hari keempat, hari kelima pengujung iya, iya pengujung semakin mimit ke mimit. Nama kebuah? Laban enda puh tauka enda tegap, enda liat ngereja pengawa Tuhan. Tang ti kitai majak ngereja pengawa Tuhan reti nya kitai nusui berita manah tentang pengada Anak Allah Taala. Nya alai anang betangguh lalu mega anang nama nya putus pengarap dalam ngereja pengawa ti nyema nuan dibantah keringka ati nuan dalam pengarap ti nyema orang ngumbuk nuan ngereja penyalah ngereja penyai anang nitihka peneka sida iya. Laban pengereja penyai tu sigi diakim Tuhan maya ka datai. Nyadi anang takut ke dibegedika mensia, tang manah agi kitai takut ke Allah Taala. Iya ke ulih munuh semengat kitai. Anang takut ke mensia ke enggai begulai enggau nuan ketegal nuan ke enda nitihka pengawa sida ke jai, laban mensia nuju jalai ke jai tu enda tetemuka peneka Allah Taala. Nya alai nguingka diri empu ngagai jalai ke manah, iya nya jalai pengerurus Allah Taala. Nyadi, poin ke penudi, Allah Taala ngakim semua orang. Genteran 5. Nemu nagang diri. Tu dikingatka ngagai semua kitai nemu nagang diri. Nemu nagang diri, ku iya. Nyadi, tang ku iya, nuan enda tau enda, genteran kelima, nuan enda tau enda nagang diri ari semua utai nya, tatka pemerinsa, kereja pengawa ti nyadi seruan Berita Manah lalu kereja semua pengawa ke ditanggung nuan nyadi nembiak Allah Taala. Nyadi Rasul Paul berarat ngagai besan ngagai Timotius sereta ngingatka kitai semua, iya nya laban munyi ku Rasul Paul laban Allah Taala ti ka bechara ke semua orang, nya alai ngagai kitai orang ti arap ke Tuhan anang enda nemu nagang diri. Tau anang anang alah laban pengingin dunya. Anang enda nemu nagang diri laban kitai tu surat Kristus. Ha, dibacha orang berari sekali ke nuan nya manah tauka jai ulah nuan. Jadi nya alai kitai selalu dibandingka orang nya orang Kristian tu, orang Kristian nya. Orang Kristian tu, orang oh, sida nya udah Kristian. Manah amat ulah suba tang diatu sida nyau berubah nyukai nyadi orang Kristian nyau baka kitai ke enda nyadi orang Kristian. Nya dibacha orang. Nya alai kitai tu dibacha orang setiap hari di dalam pengidup dalam pengarap kitai. Nya alai lebuh kitai udah nyadi orang ke arap, aram kitai meri diri empu dibacha orang tentang pemanah pengerindu kitai ngagai Allah Taala. Ayanka pengerindu kitai ngagai Allah Taala ukai semina pengerindu secara mulut aja, ukai semina rindu secara bejaku ngaku aja tang dikereja laban munyi ku jaku dalam Melayu iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi kelebih agi dalam pandemik covid 19 udah tentu mega gereja dirarat tauka semua Aktiviti enda dikemendarka bejalai. Tang taja pan pia kitai ngena chara ke beketu nusui berita manah. Nyadi, tanggungjawap kitai lebuh kitai nyebut diri empu orang Kristian tauka orang ke arapka Kristian, arapka Allah Taala, nyadi kitai bisi tanggungjawap ngagai gerija. Bisi tanggungjawap ngagai pelayanan gerija, iya nya menunaikan tanggungjawap persepuluhan kitai ngagai rumah Tuhan. Au laban persepuluhan tu endang ngi Tuhan. Au kitai enda patut enchuri utai Tuhan. Au laban nya ngi Tuhan harus dipulaika ngagai Tuhan tentang persepuluhan. Laban nya endang ngi Tuhan. Mimit pinta Tuhan 10% sebenar iya. Au nyadi tang mayuh agi kitai terlena dibuai arus. Au laban maya pandemik tu uhh nyadika kedalih kitai. Penatai kurang enda ulih mantu gereja. Jadi kingatka rumah Tuhan alai endur kitai meri diri empu nyambut berekat jaku Allah Taala. Jadi semua nadai enda dikingatka tentang meri persepuluhan ngagai rumah Tuhan. Tauka ngaga gempuru ba ruang bilik diri empu, gumpul pemeri setiap hari minggu lalu nya anjung ngagai rumah Tuhan tauka bendahari ke dikarapka tauka tukar wang ke dikarapka megai duit. Nya baru kitai amat-amat nyadi orang Kristian ke nyebut diri empu rinduka Jesus enggau pengabis ati kitai. Nama tanggung pengawa ti udah ditetapka Allah Taala ngagai nuan pajakka kereja semua pengawa ke ditanggung nuan enggau aku. Nyadi kitai tu bisi tanggung megang pengawa enda milih mit enda milih besai semua nya tanggung pengawa kitai. Kelebih agi kitai sebagai anak-anak Tuhan enti nuan bisi pemeri dalam besampi, besampi. Ti nuan bisi pemeri dalam ngenataika jaku Tuhan, kenatai. Ti nuan bisi pemeri dalam puji sembah, nama pun pemeri nuan, pajakka pengawa nya asal semua nya ngemuliaka nama Tuhan ukai kena ngemuliaka diri empu. Lebuh kitai ngereja semua utai tu, kitai enda takut diakim laban kitai udah ngereja pengawa ti diasuh Allah Taala kereja kitai ti ngenyenangka ati Allah Taala. Diatu datai ke belama iya. Nyadi penyimpul iya, laban Tuhan nyadi akim ke semua orang, nya kebuah kitai anang betangguh nusui Berita Manah. Kedua, anang putus pengarap. Taja pen nempuh semua pemerinsa, nempuh semua penguji, nemu nagang diri. Tau enti orang nya enti kitai duduk begulai enggau orang iya ke enda arap, enti orang nya ngereja utai ke enda ngenyenangka ati Tuhan, kitai duduk dia tau tang kitai anang ngereja pengawa baka ke dikereja sida iya. Indah Tuhan Jesus pun datai ke dunya, diau ba dunya ke penuh enggau bedosa, enggau mensia ke penuh enggau dosa. Tang Jesus enda ngereja dosa. Tang Jesus enda alah uhh pujuk tauka enda alah dikelakar nengah ensera tuai. Uhh datai ke Jesus sanggup parai nyadika genselan nuan enggau aku. Nemu nagang diri. Poin ketiga, nya alai di dalam 1 Korin bagi 15 58 nya alai menyadi kita ti dikerindu ke aku, bediri teguh anang bekinsit kereja pengawa kita ke Tuhan laban kita endang nemu pengawa ti dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi iya. Semua pengawa kitai kereja ke Tuhan baik ke besai baik ke mit nya nadai pulai ke pengerugi iya. Laban nya meh ti dipeda Tuhan, ti dirinduka ati Tuhan, lalu mega kitai mega deka diberekat oleh Tuhan di dalam pengidup enggau semengat kitai. Okey, nyadi nya jaku Allah Taala ke dikunsika aku ngagai bala kitai. Jadi sebedau aku nyurutka diri, kitai ngambi awak besampi baka ke diatu. Aram kitai besampi. Apai kami di dalam surga, di dalam nama Nuan Jesus Kristus Allah Taala kami ti idup, ti penuh kuasa enggau penuh mulia, Raja ti ada atas semua raja, Tuhan atas semua Tuhan. Kami udah belajar ari jaku Nuan Tuhan ke dikingatka Nuan Rasul, uh, Rasul Paul ngagai uh, Timotius lalu ngagai kami orang ke arap. Jadi awakka kami ngembuan siti tanggungjawab kami nama pun pemeri ke ditentuka nuan bisi ba kami ngambika kami ti kami nya diberi nuan pemeri kena nusui berita nuan ngambika kami enda betangguh nusui berita nuan ti nyema kami bisi dibantah dipejah orang tentang pengarap kami Tuhan awakka kami enda putus pengarap tang kami semakin majak ngerembaika berita nuan. Ti nyema kami mega duduk begulai enggau orang ke enda arap lalu sida iya bisi ngereja pengawa kena ngenyenangka ati nuan, Tuhan kan beri kami pengering kena kami nemu nagang diri. Nya alai terima kasih Allah Taala laban kami nemu lebuh kami ngereja semua pengawa tu kami nadai pulaika pengerugi iya tang Allah Taala deka merekatka semua kami. Berekatka negeri kami Sarawak enggau seluruh iya. Baik ke negara kami Malaysia pai, iya ti balat amat dituntung pandemik Covid 19. Nya alai kami besampi Tuhan awakka nuan meh ti bekereja, ti ngelawa, ti muntanka semua pengawa tu. Nya alai Tuhan ti tu chara nuan datai ngayanka pengeringat nuan tauka ngayanka kuasa nuan tauka jalai nuan deka nyelamatka orang, Tuhan kami serah ngagai jari nuan. Laban tu semua tu Apai nuan ti meda, nuan ti nemu, nuan ti beratika. Nya alai berekatka semua rumah-rumah panjai ke benung lockdown, berekat mega semua orang-orang ke dalam kuarantin, geraika semua sida ke sakit covid, lindung ayung semua kami ke benung Gerai taja pen enda ulih ngereja pengawa enggau lebih jauh, jalai nuan mesti merekatka semua pengawa kami, iya ke bekereja perintah, iya ke kereja kompeni, iya ke kereja kediri empu, iya ke bumai betaun bekebun, nuan tetap enggau. Bala nembiak ke belajar, nuan mega merekatka sida ke belajar apai. Jalai berekat mega bala barisan depan. Baka polis, sedadu, dutur, nas, derisa, lalu semua orang bukai baka rela, Tuhan saup meh sida tu baka sida bomba awakka sida tu sama-sama diberekat. Baka sida pertahanan awam mega, Tuhan awakka nuan ngelindung, nyaga nguta sida tu, awakka sida tu mega diselamatka nuan dijauhka nuan ari penyakit covid tu. Nya alai terima kasih Allah Taala berekatka semua kami. Berekat ke jaku nuan. Puji, basa, sembah, mulia ngagai nuan siku aja. Di dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kita dah besampi. Amen, amen, amen. Okay, terima kasih semua. Tuhan merekat ke kitai.